Hola amiguitos, yo soy Leo el León. Soy un león muy valiente. Y yo soy Mimi, la mariposa, una mariposa muy curiosa. Y yo soy el conejo rojo, un conejo muy juguetón. Yo soy Búho el sabio, un búho muy inteligente. La obra comienza con Leo, Mimi y Rocco jugando en el bosque. Soy el león más fuerte. Nadie me ganará. Soy la más rápida. Atrápame, es imposible. Y yo soy el más rápido en encontrar zanahorias. ¡Miam, miam! Miren, que brilla en la cueva. Los tres amiguitos se acercan y encuentran un mapa. Un mapa tiene una X. ¡Una X! ¡Tengo miedo! Tonterías, Rocco, es un tesoro. Vamos a buscarlo. Aparece un búho sabio. Hola amiguitos, es un tesoro escondido. Para encontrarlo deben trabajar juntos y seguir las pistas. ¿Pistos? Sí, la primera es buscar el árbol más alto donde las ardillas saltan. Todos miran hacia el árbol. Lo veo. ¿Aquel árbol grandote? Todos corren hacia el árbol y encuentran una nota. Cuenten las flores rojas que hay en el suelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ¡Son 6! Muy bien, última pista. El tesoro está donde el río susurra y las piedras brillan. Estos amiguitos se dirigen hacia el río. Miren, aquellas piedras brillan y aquí está la X. Lo encontramos, es un tesoro. Abren la caja y dentro hay zanahorias, flores y una medalla de la amistad. ¿Una flor para mí? Mi tesoro favorito. La medalla de la amistad es el verdadero tesoro que era trabajar juntos. Así es, pequeños amigos, el verdadero tesoro es aprender, compartir y ayudarse. Es lo más valioso. El tesoro era trabajar juntos como amigos. Todos se abrazaron y fueron muy felices. Recuerden que el mejor tesoro es la amistad. Adiós.